Npab, yog vim li cas kws Nplooj hais rau kuv ne? Lossis yog qhov tseeb es tsis yog tias tsis nkawd yog hluas nkauj hluas nraug pob los yog vim li cas ne? Kuv twb npaj lub siab tias kuv yuav nws no los ua cas tau kawg tseem zoo li no thiab ne? Ab, ua li cas yuav ua rau kuv nyuaj siab lub no, tsis pom qab ua li cas li los? Ab, Koob Txawj nyob tsis tau ne? Koob Txawj, koj muaj kev nyuaj siab tsis cas koj tuaj zaum no na? Yog li kuv lam tuaj zaum ua si no xwb os, tsis muaj dab tsi thiab os. Tab sis Koob Txawj, tuaj txog ntawm koj ces yog koj kuv muab lus rau koj tham. Koob Txawj, koj muaj lus dab tsi xav nrog kuv tham na? Tab sis Koob Txawj, kuv xav nrog koj yaum dab tsi, yog li ntawd koj muab kev qhia ncaj rau kuv na. Koob Txawj, muaj dab tsi los nug tau kawg los mas. Tab sis Koob Txawj, puas yog tias kuv Nplooj neb yog hluas nkauj hluas nraug na? Koob Txawj, ua cas hnub no koj hais tej lo lus cov cov li koj na? Kuv xav lawm tias koj tsis txhob dag dag kuv lawm Koob Txawj, kuv twb paub qhov tseeb tag lawm. Koob Txawj, puas yog hais tias Nplooj qhia rau koj na? Txawm tias leej twg qhia rau kuv los nws tsis tseem ceeb, seb nws puas muaj tseeb li kuv hais xwb. Koob Txawj, tej koj nws tsis muaj tseeb na, koj yuav chim ua tus dab tsi os? Koj tsis txhob dag dag li koj na, kuv twb paub qhov tseeb ntawm Nplooj tas na, ib puas tsav yam Nplooj twb qhia rau kuv tas na. Yog mas Koob Txawj, yog li koj twb paub qhov tseeb lawm koj tseem los nug kuv ua tus dab tsi thiab os? No, kuv xav lawm tias cas koj lub siab yuav dub tag npaum li koj na Koob Txawj. Koj twb paub tias kuv muaj Nplooj lawm ua cas koj tseem dag kuv thiab? Thov txim os Tub Ntxawg, koj yeej tau nug kuv los, tab sis mas kuv tsis muaj leej twg li, kuv thiaj li hais li ntawd rau koj xwb os, es koj txhob chim rau kuv na. Los Kab Zuag, tej ntawd koj kuv tsis chim rau koj li os, tab sis koj tsis txhob xav tias tej zaum kuv yuav tso koj cov yooj yim rau Nplooj na. Tub Ntxawg, kuv yeej paub tias koj pab tau kuv, kuv tshuav koj nuj nqis ntau heev os, tab sis mas thov koj zam txim rau kuv, ntshe kuv yuav ua tsis tau li wb tej lus wb tso tseg ntawd. Li ntawd los Kab Zuag, thov txim ntau, tej zaum kuv yuav ua tsis tau li koj cov lus koj hais ntawd koj. Kuv mam li hais rau kuv niam, kom yav hnub no kuv niam npaj wb rooj nplig kom sai sai tau, es tej zaum nws thiaj yuav tsis muaj teeb meem lawm. Tub Ntxawg, tsis txhob tawm maj ua li ko. Kuv xav los tias tsis txhob dag ntau, kuv xav tias tej ntawm Nplooj neb tsis yog tas los xwb, ces yog li kuv hais xwb. Ab Tub Ntxawg, kuv yog tus ntseeg ntsuag xwb, kuv yeej tsis xav kom kuv los nrog koj nyob yuav muaj teeb meem rau koj los, tab sis mas txog yav nws haj zoo li no tas lawm, ua cas yuav nyuaj luaj li os. Ab, kav liam puas chawj los mas, cia mam li pheej txoj hmoo xwb os. Ub Paj Xiam, hnub no wb zoo mus kawg li yog, hauj lwm los kuj nrhiav tau thiab wb tseem nrhiav pom Nplooj niam thiab. Yog mas Kab Tsawv, kuv twb hais koj tias kom tsis txhob txhawj ne. Paj Xiam, zaum no twb nrhiav tau Nplooj niam ces txawm tias wb tsis muaj nyiaj xauj tsev nyob los nyiaj wb yuav tsis nyuaj siab thiab, thaum twg tsis muaj nyiaj ces wb los nrog Nplooj lawv nyob kiag xwb mas. Ua li mas Kab Ntsais, qhov wb tuaj ntawm no ces kuv los phiaj ces yeej yog lub ko xwb los mas. Li mas Paj Xiam, yog tias wb ua tau no ces koj thiaj muaj sij hawm nyob ze Nplooj thiab. Yog kawg mas Kab Ntsais. Ub, Nplooj niam twb nyob tod thiab, kuv sim nug Nplooj niam soj Nplooj puas tau los. Tuaj koj niam. Niam, cas nag hmo wb mus tim tsev ho tsis pom Nplooj, yog Nplooj mus dab tsi na? Ab, me ntxhais, me tub Nplooj es kuj tab nyuam qhuav tuaj no ib pliag nyuam qhuav mus dhau plaws koj tuaj koj xwb os, koj yuav hais me tub Nplooj dab tsi os? Los niam, yog li ntawd Nplooj mus txoj kev twg na, tab sis qhia kuv kuv mus nrhiav saib puas tau Nplooj os. Ab, me ntxhais, puag ta Nplooj tuaj no, kuv hais Nplooj mus ntawd tod thiab txaj, koj mam mus ntxias saib nws puas mus tom tej phooj ywg os. Niam, yog li Nplooj nyuam qhuav mus ces kuv mam li dhia mus caum seb puas laib Nplooj li cas os. Ua li ntawd mas me ntxhais, koj kav tsij mus nrhiav seb puas laib nws os. Ntawd ces kav tsij pais nrhiav nws ib chim seb puas pom nws los no, yog los ces kuv mam kom nws tuaj nrhiav koj os me ntxhais. Ua li mas niam, yog li ntawd ces kuv mus los. Pais tuaj tuaj. Ab, ua cas tub ntxawg los yuav hlub kuv ua luaj li os? Nplooj los tso tsis tau kuv tseg thiab. Zaum no es kuv yuav txiav txim siab xaiv leej twg os? Ua cas yuav ua rau kuv nyuaj siab ua luaj li os? Koj saib koj nyab tsis deb los pem no ne. Koj muaj kev nyuaj siab tsi es koj nyob pem tej no na? Nplooj, tsis muaj dab tsi, twb yog tias kuv kho siab es kuv thiaj tuaj nyob no xwb os. Kab Zuag, koj kho siab dab tsi na? Xav dag li koj, kuv paub tias tsis yog koj kho siab, kuv paub yog tias koj nyuaj siab txog qhov tub ntxawg neb los sib yuav na. Nplooj, tsis yog, twb yog tias kuv nco kuv niam ntxawm thiab kuv tus niam laus ne, kuv thiaj li kho siab xwb os. Kab Zuag, yog li ntawm qhov tub ntxawg neb los sib yuav ne, koj xav li cas xwb os, los yog tias koj yeej txaus siab lawm na? Nplooj, kuv tseem nyuaj siab kawg, koj tias koj nrog tub ntxawg tham ne, es tub ntxawg neb ho tham li cas lawm? Kuv yeej nrog tub ntxawg tham kawg mas, tab sis zoo li tub ntxawg yeej tsis kam li os. Nplooj, yog li ntawd zaum no wb yuav ua li cas? Ntshe kuv yuav txiav txim siab ua ib siab mus yuav tub ntxawg, thiaj li tsis nyob rau koj thiab thiaj li tsis muaj teeb meem rau koj. Kab Zuag, txawm hais tias koj tso tau kuv los ntawm kuv, kuv yeej tso tsis tau koj li os. Kuv yeej tsis pub tub ntxawg neb sib tau li, kuv yeej tsum yuav kom tau koj xwb. Nplooj, es zaum no wb yuav ua li cas mas? Kab Zuag, yog li wb cia li sib yuav kiag xwb, koj puas kam? Nplooj, wb ua ntawd puas yuav zoo? Kuv tseem mus hauv tub ntxawg lub tsev mus yuav koj thiab. Kuv niam ntxawm txiv ntxawm los los nyob deb deb thiab, nim no wb yuav mus ua noj ua haus qhov twg os? Kab Zuag, tej ko ces koj tsis txhob txhawj li os, tsuas kom wb sib tau xwb, tej ko mam cia rau tom qab. Kab Zuag, koj txhob poob siab, yog tias wb sib tau ces txhua yam yuav tsum muaj chaw mus xwb os. Ua ntawd mas Nplooj, tsis yog tias koj pom zoo li ntawd los ua li ntawd wb tau kawg. Ces Kab Zuag, koj twb tuaj pem no ntev thiab ces coj koj mus tsev. Ua cas lub ntuj no yuav los nag luaj li thiab lauj? Los nag tsis zoo dab tsi li. Cas twb tau ob peb hnub no tsis tau mus noog kuv tus me ntxhais nkawd nkawd nyob li cas. Ntshe kuv muab xov tooj hu nkawd seb nkawd nyob li cas ho. Ub, kuv niam hu tuaj sav. Kuv no niam. Me ntxhais, tau ib ntus no koj mus nrhiav puas tau me tub Nplooj thiab neb nyob li cas os? Ntev loo no tsis pom koj hu xov tooj los rau kuv li, kuv txhawj txhawj neb kuv thiaj hu xov tooj tuaj nrog neb tham seb nyob li cas me ntxhais. Niam, wb twb tuaj nrhiav tau Nplooj lawm os. Los me ntxhais, yog neb nrhiav tau ces zoo mas. Thiab wb twb nrhiav tau hauj lwm ua thiab os. Es kuv txiv neb puas nyob qab nyob zoo thiab na? Tej hauj lwm pem vaj pem tsev no ces tsis txhob txhawj li os. Aw, ua li ntawd mas niam. Me ntxhais, niam ces tos ntsoov seb koj ua ib txoj hauj lwm puas tiav xwb lauj. Tej ko tsis txhob poob siab os, tej ko kuv yeej paub kuv lawm los mas. Niam, tab sis wb tsis muaj nyiaj siv lawm, kuv txiv neb xa qhov nyiaj tuaj rau wb siv os, vim rau qhov hais tias wb nyuam qhuav ua hauj lwm xwb wb tsis tau laib nyiaj na. Tsis ua cas mas, yog li ntawd na, es no kuv mam li xa ib qho tuaj rau neb siv los tau, txhob txhawj nyiaj xwb na. Aw, ua li ntawd mas niam. Ob peb hnub yog muaj neeg dhau kev ces txiv neb muab ib qho rau lawv nqa tuaj rau wb os. Li ntawd mas kom tsuj kom qoo na, thiaj li tau vauv. Aw, ua li mas niam, tej ko ces tsis txhob poob siab os. Es cia yog hnub no yog muaj neeg tuaj no ces kuv mam li xa ib qho nyiaj tuaj rau neb os. Li ntawd niam, kuv yuav mus ua hauj lwm ces wb tham li no xwb os. Tham li ntawd me ntxhais, muaj dab tsi los wb mam li sib hu dua na. Ob, zaum no ces kuv tus me ntxhais twb nrhiav tau me tub Nplooj thiab tseem nrhiav tau hauj lwm ua thiab ces tsis nyuaj siab os. Ob, tseem xav tias yuav hu kuv niam na, kuv niam sim hu tuaj thiab. Kav liam mas, tab tom twb hais no rau kuv niam lawm, hnub puav nws yeej xa qhov nyiaj tuaj wb siv. Ua cas kuv twb nrhiav tau qab zog lawm los zoo li kuv niam pheej tsis pom zoo li ne. Ntshe kuv ua tib zoo mus hais kuv niam lawm kom kuv niam coj kuv yuav qab zog. Yog tias kuv tsis yuav qab zog ntshe xyov pheej qab zog mus yuav tub ntxawm ces kuv tsis tau qab zog. Ces tej no ntuj los nag tas nrov li, tsis zoo mov dab tsi li. Cia kuv los mus saib niam ntxawm puas nyob pem tsev ne. Ob, cas niag niam ntxawm ntawd ntuj los nag tas nrov pheej ua dab tsi nyuj nyob nyuj nyob ntawd ne. Khaws taw ho. Ntxawm, ntuj los nag tas no koj pheej ua dab tsi na? Ua koj tuaj niam hlob. Ab, twb yog tej no su lam muab khaws xwb. Tuaj no los koj mus dab tsi los na? Ntuj los nag tsis pom qab ua tsi, kuv lam tuaj ntawm koj no xwb. Los ntawd mas. Niam hlob, yog li ces koj twb tuaj mus mus tsev, ntuj los nag na, mus zov tso mas tham. Kav liam mas, no maj maj ces nrog koj tham peb los no, kuv twb yuav mus tsev thiab. Los yog li koj tuaj no muaj dab tsi niam hlob? Niam ntxawm, kuj tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis mas twb yog kuv xav nug koj tias koj puas paub es puas ntxim muaj neeg mus nram nroog es kuv xav faj ob peb kis nyiaj mus rau kuv tus me ntxhais Paj Xia nkawd thiab no na has. Yog li ntawd niam hlob, kuv los kuj tsis paub tias xyov puas muaj neeg mus thiab os, tab sis yog tias koj yuav faj nyiaj ces cia hnub puav no kuv kuj xav mus nrad thiab, yog tias kuv ho mus yuav ntau tej coj los ntaus nplej no los kuv mam li hais koj mas. Cia li ntawd mas niam ntxawm, kuv pais os. Ces mus koj tuaj niam hlob. Tuaj no tsev thiab. Ub, ntuj los los nag ces kav liam mas ib chim mam tuaj khaws dua. Paj Xia, ob hnub no wb ua hauj lwm nkaus xwb tsis tau khoom tsis Nplooj lawm li, koj twb mus ntsib tau Nplooj thiab los tsis tau li na? Ua yog Kab Ntsawm, kuv los yeej tsis ntsib Nplooj li thiab os. Hnub ib kuv mus nug Nplooj niam, Nplooj niam tias Nplooj yeej ntim tsev no, kuv mus nrhiav twb tsis pom nws li as. Kav liam mas, txawm li cas los wb kav tsij nrhiav kom tau lub sij hawm mus ntsib Nplooj xwb os, tsam ntej ces ntev ntev ces Nplooj hloov siab koj thiab. Ua li mas Kab Ntsawm, txawm li cas los wb kav tsij mus ntsib kom tau Nplooj thiab ua kom tau Nplooj yog kuv tus xwb os. Twb yog hais tias kuv niam xav tau Nplooj los ua kuv niam tus vauv, kuv niam thiaj pub tuaj xwb os. Ua li mas Paj Xia, txhob nyuaj siab thiab, peb noj tshaib mus ua hauj lwm os. Ua li mas. Ua cas ob hnub no ntuj los nag tas npaum thiab ne? Ntshe tag kis kuv yuav mus nram nroog, mus yuav ib daim ntaub los ob peb hnub thiaj tau ntaus nplej thiab yuav peb lub nab tsaj los thiaj tau ntim nplej os. Ab, ua cas hnub ib niam hlob hais ntawd, Nim no puas fab nyiaj rau nim no tus ntxhais ne? Nyob tag kis kuv mus ces ntshe kuv tau nqa tau fab nyiaj. Ab, es nim no tus ntxhais nim no twb tias mus hauj lwm nroog no tseem tsis tau nyiaj thiab no cas tseem laib xa mus rau ne? Ab, kav liam mas, li cas los nim no tej ntawd ces yog tias tag kis kuv mus ces kuv nqa nim no qhov nyiaj mus seb ho puas ntsib. Cas hnub no ntuj los nag luaj li. Nag nyob luaj, cia koj mus tom Kab Zuag seb Kab Zuag puas nyob tsev, nrog Kab Zuag nyob seb os. Paj Xias, ntshe lawv tsis nyob pob, cas tuaj tuaj lawv kuv tuaj mus tas li na. Ub, Kab Ntsais, tej zaum Nplooj niam los mus nyob tom tab laj thiab, tej zaum hauj lwm ntau, Nplooj twb tsis khoom nyob tsev xwb os. Ub, Paj Xias, ntshe Nplooj niam hu Nplooj, Nplooj ntshai pob, cas tuaj tuaj tsis ntsib Nplooj li mas. Kab Ntsais, tej zaum tsis yog li ntawd. Tsis txhob xav li ko, tej zaum wb tuaj tsis ncav lub sij hawm Nplooj nyob tsev xwb os. Txawm tias zaum no wb tuaj tsis ntsib los ib zaug yeej tuaj ntsib xwb los mas. Paj Xias, yog ntawd ces tej zaum kuj yog koj hais thiab, kav liam ntawd nws tsis nyob ces wb tau tsev, ntsib mam tuaj dua. Kab Zuag, koj nqa dej los? Aw, kuv nqa dej kawg Nplooj, koj txhob txwm tuaj no los yog tias koj tuaj mus dab tsi mas? Kab Zuag, koj nyob laj nyob kuv lam tuaj saib koj xwb. Los li ntawd ces los tsev. Nplooj, hnub no koj xav li cas koj ho tuaj peb no na, koj tsis ntshaw tsam kuv txawj xav li cas rau koj los? Tsis ntshaw li Kab Zuag, tej hnub twb nyiam koj ne, thiab kuv twb qhia qhov tseeb rau Tub Ntxawg los. Es hnub no Tub Ntxawg mus dab tsi na? Nplooj, hnub no Tub Ntxawg mus ua hauj lwm lawm. Kab Zuag, yog li koj puas ntshai tsam pliag Tub Ntxawg los pom Tub Ntxawg cem koj na? Nplooj, kuv ntshai kawg los mas. Yog tias Tub Ntxawg los pom, ntshai tsam Tub Ntxawg tu siab rau kuv ces kuv tsis muaj chaw nyob thiab. Kab Zuag, yog tias Tub Ntxawg los pom ces kuv coj koj mus nrog kuv nyob xwb mog. Nplooj, txhua yam nws tsis yooj yim yam koj hais li ko li os. Kab Zuag, koj tias koj tsis muaj lub siab hlub Tub Ntxawg ne, cas koj tseem ntshai Tub Ntxawg tu siab na? Puas yog hais tias koj muaj lub siab hlub thiab nyiam Tub Ntxawg lawm thiab? Nplooj, nws tsis zoo yam koj hais ko na, tab sis mas Tub Ntxawg tus pab tau kuv, nws yeej muaj txiaj ntsig loj heev rau kuv li os, kuv yeej tsis xav kom nws tu siab rau kuv. Kab Zuag, tsis txhob dag koj mas, kuv ntsia mas zoo li koj twb muaj lub siab hlub thiab nyiam Tub Ntxawg lawm sav. Nplooj, koj yuav hais kom kuv qhia koj tsawg zaus na? Kab Zuag, kuv lam tsis dag koj xwb. Nplooj, kuv yeej paub zoo tias txawm Tub Ntxawg tsis sib nyiam los ntshe koj niam koj txiv lawv yeej tsis pub koj tuaj yuav kuv. Kab Zuag, tsis txhob chim mas, tsis yog tias kuv tsis tau tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, koj ntshai tsam kuv ua tsis tau li cov lus cog tseg los? Nplooj, yog hais tias koj yuav tsis tau kuv, koj tsis txhob tuaj dag kuv, tsam Tub Ntxawg xav li cas rau kuv. Kab Zuag, kuv yeej yuav kom tau koj xwb mas, koj tsis txhob txhawj li os. Nplooj, koj puas paub tias Tub Ntxawg hlub kuv heev li os? Yog hais tias koj yuav tsis tau kuv ces koj tsis txhob tuaj dag dag kuv, tsam lwm hnub Tub Ntxawg tsis yuav kuv, kuv tsis muaj chaw nyob thiab. Kab Zuag, yog tias koj tsis ntseeg ces ib chim kuv coj koj mus nrog kuv nyob na. Nplooj, nyob ntawm koj xwb los mas. Kab Zuag, yog li ces twb tuaj ntev thiab, rov qab mus tsev, ib chim mam tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Ua li os Nplooj, mus koj tuaj. Yog Kab Zuag, yog li ces kuv mus lawm. Koj mam mus. Ab, Nplooj los hais los yog tias Nplooj hais tiag tiag ne. Ab, tab sis kav liam mas, mus tsev mus ua hauj lwm tso, ib pliag niam tais los niam tais haj cem kuv thiab.